a re nke nako e re dumedise setšhaba sa modimo, re dumedise bajaboswa mmogo lebitsong le maatla la Kreste Jesu wa Nazareta. Re leboga modimo gore fa nako e gore re tle re bue lentswe la modimo, re tle re share lentswe la modimo. Re tla utlwisisa gore ke nako e bima lefatshe kaofela ha lona, ke nako e le reng kopanelo ha eyo, mara ntwe monate go gore lentswe la modimo le hona, ntwe monate go gore modimena o teng, ntwe monate go gore re na le nako e re kankang lentswe le ga tla ga bua le lona, ra tla ga le share, ra tla ga bua ka lona, ga tlotla ka lona, obane ke lentswe le fela le re fa matla, ke lentswe le fela le re fang guidance, ke lentswe le fela le re tlo re botsa gore na re tse eng re ska etsa eng, ke lentswe le fela le tlo re bontshang la re hlalefisa nako e re phelang ho yona e. Wa bona ntho tla ntse tsebe ngwane se go gore nako e ke nako e le reng ha e batle o be hole le modimo, a se nako e lo ntshwantse re tlale, ke nako lo ntshwantse re be haufinyana le morena Jesu, ke nako e le reng re tlameha re nke lentswe le re le bale, re nke lentswe le re ithute lona, re nke lentswe le re leje, hobane ha re leja re ithuta lona la re bontsha hore na lefatshe le ke nako e feng e re phelang ho yona, ke nako e feng e re mo yona ene re tlameha re etse jwang. Wa bona re tlo bala lentswe tsa sila ka sheko ho Proverbs chapter 18 verse number 10, e bala ka tsela e re the name of the Lord is a strong tower, the righteous run to it and they are protected. Ha bala lentswe le o lutlwisisa verse ena fela e re lentswe la modimo ke sebo se thata, baluki ba balehela ho lona ebile ba pholoha. Ngwana lapeng nako re phelang ho yona eng ke se ke ta ho bolela hore ke nako e le reng re tlameha hore re be haufinyana, re tlameha hore re katumetse ho morena Jesu, re tlameha hore re be haufinyana le yena. Lentswe la modimo le reng the name of the Lord it is a strong tower. Now mongwadi o re hantle ha re the name of the Lord it is a strong tower, o tlameha go shisha hore mo ha ngwala mo o ngwala ka kutlwisiso ya ba Hebrew o re the Lord lebitso la morena. O bona hona le mabitso ka ntle ka mo, mabitso a monate, mabitso a mara ntho tlameha o itseba ka lebitso ko hore the name e tsa dintho tse pedi. Number 1 ira ntho mathomo e distinguish ko re etsa ya bontsha phagolohano. Number 2 ya describe. Now mo Bible o re the name of the Lord. Now tlameha go shwa lebitso le la morena ha le tshwane le mabitso a mang, lebitso la morena le fapane le ka ga mabitso kaofela, lebitso la morena le phahame, lebitso la morena le na le matla, lebitso la morena le a phela. Wa bona lebitso le ha o le utlwisa hantle e re ke bua ka taba ya morena. Ha re morena o tlameha go shisha hore ba teng ba rena ka ntle eya, mara lebitso la morena e re buang ka yena o ke mang hantle re bua ka morena modimo wa rena a bopile le hodimo, a bopa le lefatshe, a bopa dintho ka moka tse leng fatsheng le, a bopa dintho ka moka tse le hodimo. Nna le wena re a phela ka baka la morena o. Na morena o tlameha a buse maphelo a rena hore be morena wa something, hobane ntho e o busang ke yona morena wa hao. Jwale mo Bible the name of the Lord it is a strong tower, lebitso la morena ke sebo se thata. Wa bona bala Philippians Bible ka e re modimo ntate a phahamisha lebitso, he exalted the name of the Lord Jesus, hore lebitso le e be lebitso ka hare ha mabitso, hore ha modumo wa lebitso le letswa mangwele kaofela a gumame melomo ka moka e bolela ka melomo bona re Jesu Kriste ke morena. Na re bua ka Jesu ya phela, re bua ka Jesu ya thagisitsweng, re bua ka Jesu ya hlotseng lefu, re bua ka Jesu ya hlotseng lebitla, re bua ka Jesu ya tsuhile, re bua ka Jesu ya nyuluhile a ya ho ntate le hodimo, re bua ka morena Jesu ya dutseng lehlakoreng la moja setulo
Now bogoshi le modimo rena e le papa rena. Now modimo re lebitso la morena ke sebo se thata. Lebitso la morena Jesu ke sebo se thata. Baluki ba balehela ho lona. O tlameha o utlwisisa hore la mo describe lentswe le hore ha le mo describe le re the name of the Lord. Lebitso la morena. Now ke tse lebitso la letang it distinguish number 1, number 2 it describes. Now tlameha o kwishisha hore lentswe lebitso la morena Jesu la mo describe hore yena ke ma ke morena. He self existent ke morena ya philetseng ka bosafeleng ke morena ya phela ke morena ya bopileng dintho kaofela. Ngwaneso mabitso a teng a re tshosa, mabitso a teng a re tlaisha, mabitso a teng a re makatsa, empa lebitso le ya pholosa, lebitso le fa bophelo, lebitso la re tisha nako re phelang ho yona re le lockdown ka tsela yona le naha ka moka lefatshe kaofela ditjhaba kaofela maleme ka faulahana ho sa kgathaletse mmala kaofela ha rena. Yes, we are locked down, mara lebitso le ha lena distance, lebitso le ha lena hore eng ke eng, lebitso le ha le tshoswe ke di corona, lebitso le ha le tshoswe ke di cancer, lebitso le ha le tshoswe ke dilo ka moka hombane lona le na le matla. Bibele ka re baluki ba balehela ho lona. Ke bo mang baluki ba balukiswa ke mang baluki ba? O tlema o kwishisha hore nna le wena ka tlhao ha ra loka, nna le wena ka bosebope ha ra loka. Re na le dintho tse re di tsebang, re na le dintho tse re di etsang tse re tlang re be hole le morena. Empa Bibele ke re baluki ba balehela kae lebitsong le, ba balela kae lebitsong le. Mo bona the self righteous ha ba kgone ho ya lebitsong le hombane ba ipona ba lokile. Empa Bibele ke re the righteous run to this name and they are safe. Ke morena Jesu ya re tsang re loke, o re tsa re loke ho modimo, o re tsa re be in right standing le modimo, o re tsa la re rapela re tsebe o re thapelo tsa rena di kwahetse le hodimo, o re tsa re tse rena re baha. O bona John 1:12 e re ba dumetseng ho yena o ba file toka ya o bitso bana ba modimo. Ke bona baluki bao re lokiswa ke morena Jesu. Na rena baluki ngwana laphe mo leng teng o tlama o tlosisa hore o moluki ka morena Jesu. Ha o sena morena Jesu ha o moluki, ha o sa tsebane le yena ha o moluki. Nako re phelang ka yona, nako re phelang ho yona e batla o itukishe o ye ho yena a o lokise morena Jesu hore o be moluki wa ha, hore ha seemo se le ka tsela yona e o tseba hore ha o one o tswa ka nako nye ha ona ntho tla sisina hobane the name of the Lord it is a strong tower, it is a strong tower. Now the tower yo bona tower e bola hore e bolela sireletso, e bolela hore ha re balela yena re balela in our security, re balela kore re dikanyeditswe ke yena wa re boloka, wa re sireletsa, wa re phephetsa modimo, o re fa matla modimo. Ha o hole le yena ha ona hore o ka re wena o na le mophulusi, o na le mohlokomedi, o na le moshireletsi hobane o hole le yena. Ngwaneso ikatumetse ho morena Jesu, ngwaneso ikatametse ho modimo. Nako e sa dlala hole ho yena, nako e itlise haufi le yena, nako e ba haufi le yena. E ga a lokise mo fe bophelo ba hao, mo fe bophelo ba hao, mo fe ntho e lengwe ya hao. Bibele ke re the righteous run to it and they are safe. E re go botse nako re phela ho yona e a re balehele lebitso la morena, a re balele lebitso le la re pholosa, lebitso le la re fodisa, lebitso le re fa bophelo. Wherever you are o tlameha ho tseba hore there is a name above all other names. O tlameha ho tseba hore this name it is alive. O tlameha ho tseba hore nothing is impossible with the God who we call upon this name. Ha ona ntwe mo palela nna le wena ngwaneso a re ikatumetse. The righteous run to it and they are safe. Bible ke re ke bala verse the name of the Lord is a strong tower and the righteous runneth to it and they are safe. The righteous
runneth to it, and they are protected. You are safe in Him. You are protected in Him. You are alive in Him. You are healthy in Him. For the Bible declares, no weapon formed against you shall ever prosper. No any tongue that intend to rise against you, it shall be condemned. No plague shall come near you. All you have to do is rely, lean on, trust in this name, trust in the name of the Lord. May God bless you as you start your week. May God keep you as you start your week. May God cover you with His blood. May He protect your family. May He protect your health. May He protect your coming in and going out. May you have a blessed week, and may you have a blessed Sunday in Jesus' mighty name. Be blessed.